Mon lambâ' èn-maènan ta' karo kèng ngangghuy kala' dâun ghedhâng, un-dâunna èbuwâng, pappana sèk, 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 panè'-kènè' èbâ' ka ghentèng, bherri' abu, bherri' aèng, ghâjâk rojhâghân, ghi. Wal-juwâlân, pèssèna dâun rimbang. Mon lakè', bu lakè' laèn, lakè' nèko bun lao', abu ètompo' sèkot nong-ghunongan, pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè co'-koncong. Nolès aghellâ', jâ. Sepeda motor ghi' tadâ', sè andi' karo pa' kalèbun. Mon sepeda motor lèbât, ètabângè budina èciom bâu ro'om, ro'om, bâuna ro'om ca'èpon ghi. Bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. سريت من حرمي ليلا إلى حرمي كما سرى البدر في دجى من الظلم. اللهم صل على محمد. Pon, nèka sè pertama. Kanjeng Nabi, kalau ada orang yang mau hidup bahagia di dunia, maka sè pertama, sè lakè' kodhu lakè' soleh. Sè binè' kodhu orèng binè' solehah. Sehingga rumah tangga akan menjadi keluarga yang rukun. Maksoddhâ sanèka bânnè pas ta' ollè atokar, para bapa', para ibu. Rèng keluarga nèka kodhu bâdâ tokarra. Èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon ulama, mantan nèka karakibis safinah, padâ bi' orèng nompa' kapal. Orèng nompa' kapal sampèyan. Nompa' kapal nèka mon ghi' dâ'-adâ' bhungana lowar biyasa. Kabbhi noro' bunte', ongghâ ka kapal, kardus bâdâ sè ngambâ'âghi, bâdâ sè ngèbâ'âghi, bâdâ sè natengngaghi. Dâpa' ka attas kapal, dâ'-adâ'. Pèkkèrra dhâggi' dâpa' ka tengnga tasè' cè' bhungana. Ajhâlân kapalla dâpa' ka tengnga tasè' semmo mèngghir ghi' nangan, angènna santa' omba'eng rajâ. Sè kaduwâ molaè mabu'. Sè lakè' ngoca', "Lè', pècèttaghi, Lè', engko' mabu'." Kakè mabu' engko' tompessa, ko. Maksoddhâ, biyasa dalam kehidupan rumah tangga nèka, biyasa. Mon bâdâ orèng ngoca', "Alhamdulillah, tè, ghulâ akabin ollè 3 taon ta' atokar sakalè, embo, carpak nèka." Pèrèng tek-tekatek è dâpor ta' kèng polana polong, sepeda motor mon nyeddet-deddet ta' kèng polana atembung è dâlem, èngghi napa èngghi? Tokar nèka penting, tapè harus sesuai kalabân porsi. Napa tojjhuna tokar? Tokar nèka faidana maanyar parkara sè laju. Orèng mon la amantanan abit nèka biyasa. Bi' Allah èberri' tokar, marèna tokar nèka pas anyar polè, ghi. Dâ'-adâ' sè bâji' apèsowan parè ngoca' bighina, conthongnga, marèna kastajân ko' ghellâ' ngoca' dhi' pas nèser polè. Sè dâ'-adâ' biyasa mangkèn pas ngarep polè. Sampè' sè ngoca' dâ'-adâ' sè malem padâ bi' mantan anyar ngoca' apa yâ dhâggi' yâ èko. Nyarè alasan sè terro ngoca' akhèrra ma' lè nemmo marghâ pas pè-apè nyarè senter. Kadhârina ghupo kèng sè nyarè senter sambi èghibâ senterra. Dâmma lè ta' bâdâ senter è dinna' sambi senter. Can sè binè' sè tegghu' jiyâ bighina matana èko. Yâ, kadhârina ghupo jiyâ. Anyar polè. Mangkana fungsina tokar nèka ca'èpon ulama maanyar parkara sè laju, wajar bâdâ partokaran. Dhâddhi tokar nèka penting. Kèng makè tokar nèka penting, jhâ' bâ tokar tok. Rang-rang saos ghi. Jhâ' lakar kaluwarga nèka cem-macem rèng lakè binè, bâdâ bân arè tokar tok. Kèng bân taon ngandung sè binè. Bâdâ. Bâdâ sè lo' atokar sakalè, ollè 3 bulân apèsa, dhi' bâdâ. Dhâddhi cem-macem. Enga' napa saos. Sè penting mandhâr dân ghulâ sareng ajunan. Secara khusus mantan sè kaduwâ sareng Allah. Èpadhâddhiyâ atè-atè soleh. Sè binè' atè-atè solehah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. Orèng mon terro bhunga'a dalam berkeluarga terro saèya. Sè partama, kodhu andi' lakè soleh. Sè binè' kodhu dhâddhi orèng binè' solehah. Sè nomer duwâ', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa auladuhu abrara." Kodhu andi' ana'-ana' soleh sè tako' dâ' ajunanèpon Ghustè. Lè, mon la binè solehah, sè lakè' soleh, mangkèn tinggal selanjutnya ana', insyaallah bhâkal noro' bunte' dhâddhi ana' sè saè mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu. Karna ana' nèka, Pak, ana' nèka saè ta' saè nèka napa cang tergantung bapa' bân embu'. Mangkana rèng lambâ' nèka mon asakola bâdâ sanèka, "Hana caraka data sawala, mon ana' langka bapa' sè sala." Èngghi napa èngghi? Maksodda kadhi napa? Mon la rèng seppona saè, ana' nèka noro'aghi saè. Nèka nè, aèng ngakowa nè, ghulâ serrèng aberri' conto nèka. Aèng ngakowa nèka sanapa arghâna nèka? Anapa mè' èjhuwâl 2.000? Jhâ' rèng adâ' compo' sabâk 500 adâ' rèng mellè. Sèttong alasanna nèka 2.000, polana bâddhâna ghântheng. Ngghi. Mon ta' parcajâ bi' sampèyan, bukka' tetta' ka plastik, jhuwâl bân plastik, jhâ' panoro' bâddhâna. Jhâ' jhuwâl 2.000, jhuwâl 1.000 bhâi. Mon paju, ghulâ majârâ 50.000. Kèng jhâ' ngoddhi kabbhi, mon paju bânnya' otangnga ghulâ. La rèng towa nèka bâddhâna ana', padâ bi' aèng nèka. Aèng nèka bâddhâna rèng seppo, mangkana rèng seppo nèka sè nantowaghi bhâghus enten ana'. Mangkana Allah adhâbu sanèka, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Binè-binèna sampèyan kabbhi padâ bân sabâ-sabâna sampèyan kabbhi. Maksodda, binè èkoca' padâ bân sabâ. Orèng namen ka sabâ nèka mon terro bhâghussa bânnè tergantung bighi sè ètamen, tergantung sabâna. Makè lo' patè ghântheng sè ètamen, mon sabâna landhu tombung jhulu'. Makè bighina ghântheng kèng mon tanana kajâl, ta' kèra bhâghus. Lambâ' nèka bâdâ nabbhi rasul nyamana Nabbhi Nuh, andi' ana' Kan'an. Kan'an nèka rèng seppo lakè'èng Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka nabbhi rasul. Kèng ghârâ-ghârâ embu'eng sè binè' korang ajhâr ka Nabbhi Nuh, ta' Islam, ta' tako' ka Allah, Kan'an dhâddhi rèng kafir. Nèka Nabbhi Nuh, Pa'. Napa-napa polè rèng dhurjân. Bânnè rasul, bânnè kèyaè, bânnè ustad, pas sè binè' nyangnga' ka sè lakè'. Iyâ, ana' dhâddhi ab-sa'ab, yâ. È dhurjân. Mon bâdâ sepèda teppa'na polisi, bânnè nolongè ko' nako'è. Sepèda apa nèng kakè Jupiter? Oh, ta' kèra ollè 2 juta jâ, kè', makè 2 juta ta' kèra èbâghi, yâ, ko'. Bânnè nolongè ko' nako'è, jâ' ghi' odi' dhâddhi jhârângkong. Sènga' mon matè, jâ' bhendhem ma'-semma' tè. Pajhâu mon ngakè, ab-sa'ab ka'è, ghi' ta' èbhendhem la bânnya' jhârângkong kakè. Entar nyandhâ' rèng sakè', bânnè bârâs, langsung matè. Cè' ko' tako'è, sakè' apa kakè, Bu? Komplikasi, na' engko' darah tinggi, asam urat. Adhu, dhu, dhu. Arapa? Dhu, tang-tatangghâ kan nga' kakè jiyâ. Maso' Rebbhu ka ma' sakè', Jum'atta tobes ko'. Adâ' lem-malem matè kèya sè sakè'. Bânnè marghâna komplikasi, na' marghâna jantung aleddhu, sè koca'è ghellâ', ro. Lah, oleh karena itu, na' poto adalah penyempurna sebuah kebahagiaan. Sè ka'dimma ana' nèka pastè nga' bhungana orèng seppo. Mon ana' saè, rèng seppo nèka pastè bhunga. Èngghi napa èngghi? Yâ, buktèna, akhir taon ikhtibar, bâdâ ana' mennang lomba. Rèng seppo nèka sè atotoran marghâna ana' mennang lomba nèka sampè' 3 minggu ta' marè. Entar ka Jâlâ, "Alhamdulillah, kana' tang ana' juara tong," èko. Entar ka Jhutimor, "Alhamdulillah, tang ana' mennang juara tong," èko. Tatangghâna dâgghâ' ta' bettha acabis ka kèyaè. "Èngghi, Kèyaè, pottrana mangano lakar mennang ongghu." "Èngghi." "Juara tong ongghu." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Yâ, jhâ' la dhung-kadhungana, anga' nèka bhungana orèng seppo, mangkana mon ana' saè rèng seppo pastè bhunga. Mon ana' ta' saè rèng seppo jhughân mèlo ta' bhungana, mèlo ta' saèna. Pramèla dâri ka'dinto, ulama menyatakan pendidikan terhadap keluarga, terhadap anak ka'dinto bâdâ dua. Ada pendidikan qoblal wiladah atau pendidikan pranatal, dan juga ada pendidikan ba'dal wiladah atau pasca natal. Pendidikan salastarèna lahir, bâdâ pendidikan sebelum lahir. Nèka harus diperhatikan. Ana' nèka mon saè napa-napa polè onèng maca Qur'an. Antara orèng onèng maca bân ta' onèng maca saos nèka mellas laèn, tè. Èngghi napa èngghi? Mangkana Allah adhâbu, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Bâ' padâ'â orèng sè onèng bân ta' onèng, ta' osa dhukonaghi, ta' kèra padâ. Bâdâ na'-kana' sèttongnga onèng maca, sèttongnga ta' onèng maca, ca'na rèng kanto bhuto èker, jahil murakkab, sala ghendheng bhughâng èkadhibi'i. Jhâ' rèng anè pasakola SD nyarap pathèk, èpasakola madrasah nyarap paccem. Akhèrra sè duwâ' èttongnga onèng maca, èttongnga ta' onèng maca nèka ongghâ'â ka Mekka, apolong kaduwâ, dâpa' ka pesawat bi' pramugari, onèng pramugari, tè. Èngghi makè ta' tao la ongghu lèkas marè, tè. Arèya paghi' nyarè fotona bhâreng abit. Pramugari nèka ya pelayan pesawat. Akhèrra bi' pramugari sapesawat nèka èparèngè roti. Sè bhughâng nèka jhâ' rèng ta' onèng tartib la ta' abu sakola'an sakalè. Nèka tako' ta' mèlo ka rotina pas entar ka adâ' acamak. Tanangnga polana kotor bi' pramugari pas èberri'i tisu. Lap-ellap ka'sa. Marè èberri' tisu pas ngoca' sè bhughâng ka sè pènterran, "Kè, jhâjhân sè dhi-budhi ghi' buru ghu nyaman." Arapa? Sala tèpès kèya. Sè kemma, sè potè, Jo. Èkakan bi' kakè, abi' empa' engko'. Tisuna èpaghemmet. Sè bhughâng, jè. Èkakan tisuna, bi' sè pènter èkabâlâ, pola korang ya èlmè tas jè kakan. Apa? Andhok rè bâdhuk èko. Ila padâ ngalap-ellap ya, apa dâggi' abi' empa' sè èkakan. Saamponna dâpa' ka maktab ka penampungan è Mekka, kabbhi padâ ngakan abhung-rèbhung. Sè pènter jhâ' rèngan tokang maca nèka. Akhèrra mokka' tas ngala' kecap, èbâca, "Kecap ABC." Ètemmo kecap ABC, èsebbit, ètotta' ngakan. Sè bhughâng pas noro' bhuntè'. Atanya atodus tang kecap mè' ghâmbhâr Mekka èko. Mè' ghâmbhâr Mekka, mè' ghâmbhâr parabân, palèng kecap Mekka. Lo' atanya, èsebbit langsung pas ngakan. Marè ngakan pas ngoca' sè bhughâng ka sè pènterran, "Kè, tang kecap ghu nyaman polè." Arapa? Sala paè' kacolo' ngabuk èko. Èkem nèggu bâddhâna, bânnè bâca, "Sampo Emiron." Kakan sampo, jâ. Mon ta' bersè maghi colong, yâ. Lah, ini bukti. Orèng onèng maca saos, ta' onèng maca. Napa-napa polè onèng maca Qur'an bân ta' onèng maca. Lah, kadhi napa bhungana rèng seppo mon pas sèdhâ'ân? Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Senneng ta' senneng? Ta' osa matèya napa-napa polè matè, pas ana' ngajhi cè' saèna kèng darusan. È masjid, kaulâ bân sampèyan molè marèn tarawi jur-ngonjur, sè bapa' bul-sebbulân ko'-roko'an, sè binè' sambi pay-keppay adâ' è roma, mokka' kalambhi kotangnga ngalto' saparo. Jhâ' rèngan panidiyân, panidiyânna karat, bi'. Enga' jâjâ la ketor kadhâ kèro ka dâlem ta' ghellem. Ka dâlem rapa, bi'? Bojong jhâ' la kèro, sapa sè ngabâs èko? Yâ kèro padâ kèro, bi'. Haram jâ bânnè marghâna kèro tennyeng, marghâ sè ngabâs nèka ajanabi bânnè mahram. Sampèyan neng-enneng è compo' sambi matotok karèna kolek, sambi ko'-roko'an, kèng pottrana è masjid ngajhi. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Senneng ta' senneng rèng towana ana' ngajhi sanèka? Binè', è langghâr binè' bunda jâ darusan kèya. أعوذ بالله من الشيطان. Mè' aghellâ', Lè'. Lha, kocan sè ngajhi binè' dhiyâ. بسم الله الرحمن الرحيم. Bânnè karo lancèng, bâlâghi makanè sapè pas kalowar. Ana'na sapa jâ kadhu? Ana'na Tè Suraji, Bah. Oh, kompo ya saladi ya iku. Sapora-sapora tako' bâdâ nyamana sè padâ ghi. Kèng conto nèka. Acangem bâna. Adhu, sala orèng raddhin, sowarana nyaman ngajhi Qur'an, jâgâ buluna kolè' iku. Cang kompo kakè la towa, Bah, jâgâ buluna kolè'. Mon sè ngodâri bânnè karo buluna sè jâgâ. Buluna kolè'. Apa rèya? Nèka bâ' kabâlâ ghulâ pidato Bisru kanto. La nèka. Sennengnga rèng seppo mon andi' na' poto pèlak ngajhi. Èngghi napa èngghi? Lha, ternyata ana' nèka mè' bisa pèlak ngajhi. Abâli polè, tergantung rèng seppona adidik napa bhunten. Makanya dulu, dân ghulâ ghi' kènè' nèka ada sebuah tradisi. Mon ba'da maghrib ta' ollè toron dhi langghâr kecuali adzan Isya. Sè èkalako ngajhi, lambâ' dâmara ghi' bânnè PLN ngangghuy omplong, ngangghuy tèng. Ngajhi sengkapan abit jhâjhâna ngentar ètegghu' bâng-bângnga, èsomet-èsomet èkakan. Ta' sanèka lambâ' ta' èngghi? Insyaallah mon sè kasokan nèka ollè bânnya' terros jhâjhâna nèka. Lambâ' jhârring jhâjhâna kan sanèka lambâ'. Èmaklum kona. Oh, mangkèn rèng sabhârâng kakanan, en-maènan mangkèn bânnya', lambâ' en-maènan bhârâng kan tadâ', tè. Mon lambâ' en-maènan ta' karo kèng ngangghuy kala' dâun ghedhâng, un-dâunna èbuwâng, pappana sèk-sèk panè'-kènè' èbâ' ka ghentèng, bherri' abu, bherri' aèng, ghâjâk karo jhâghân, ghi. Wal-juwâlân, pèssèna dâun ribang. Mon lakè', bu lakè' laèn, lakè' nèka bun lao', abu ètompo' sèkot nong-ghunongan, pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè co'-konco'. Nolès aghellâ', jâ. Sepeda motor ghi' tadâ', sè andi' karo pa' kalèbun. Mon sepeda motor lèbât, ètabâng è budina, èciom bâu ro'om, ro'om, bâuna ro'om ca'èpon ghi. Ta' sanèka lambâ'. TV sakampong andi' nèng ngettung, akhirna èghândhèng duwâ'ân lèka, èpettè' la satengnga jam karnyot ka dâlem dâ' è ghâmbhârrâ ta' kowat. Pan sponsor èpatè'è. Dulu cuma seperti itu. Èngghi napa èngghi? Lah, tapi dulu itu ada tradisi, Qur'an nèka kodhu bâdâ. Pangajiân è langghâr nèka mon ta' dâgghâ' Isya' ta' ollè toron, kodhu ngajhi Qur'an. Lip jhâbâr a tanwin an, lip ngejjhâr i tanwin in, lip ngeppes u tanwin un, an, in, un. Jim jhâbâr ja tanwin jan, jim ngejjhâr ji tanwin jin, jim ngeppes ju tanwin jun. Baca, Cong. Jan, nan, jin, èko. Ba, jan, jin. Lah, sennengnga ketika sudah punya anak seperti itu, sè tokang ngajhi polè. Ainakum, wainakum, buknakum, binakum, ba'nakum, banakum. Sè tokang ngajhi polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ba jhâbâ ba, ba ngejjhi bi, ba ngeppes bu, ta jhâbâ ta, babi buta. Sè tokang polè. Ta jhâbâr ta, ha ngeppes hu, mim jhâbâr ma, ta jhâbâr ta, tahu mata. Dhâddhi karo tokang sanèka la ka embu' nèka dhâgghâ' ka mèmpè senneng, èngghi napa èngghi? Dhâgghâ' ka mèmpè. Lah, makanya pantas kalau Rasul menyatakan, kalau ada orang mau bahagia di dunia dan kebahagiaan itu sampai ke akhirat, sampai ke ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ sè partama, orèng lakè binè, sè binè kodhu dhâddhi rèng binè solehah, sè lakè kodhu dhâddhi orèng lakè soleh. Dan selanjutnya, kodhu èterrossaghi kalabân na' poto, na' poto sè abror, na' poto, na' poto sè andi' èlmo, na' poto, na' poto sè bisa dhâddhi lan-jhâlânna kèngèng ridhonaèpon Allah Subhanahu. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa khulata'uhu shalihin," aca'-kanca'an bi' orèng saè, bân sè terakhir sè nomer empa', "Wa ayyakuna rizquhu fi baladih," bân kodhu andi' penghasilan, andi' usaha è dhaèrana dhibi'. Mon empa' nèka èkaandi', Rasul yang menjamin keluarga itu pasti menjadi sebuah keluarga yang sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah. Moghâ mandhâr mantan sè kaduwâ antara Al Ustadz Sanusi kalabân rajhi tercintaèpon Ustadzah Anis Mutmainnah èpadhâddhi keluarga sè solihin bân solihat, sè lakè soleh, sè binè solihah. Amin. Allahumma. Èparèngè keturunan-keturunan sè bhâghus sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bân èpadhâddhi orèng-orèng sè andi' tatangghâ, ahli along-polongan, ahli abis-cabisan dâ' para alim ulama, along-polong bân orèng-orèng sè tako' dâ' ajunan Allah, bân sè terakhir mandhâr andi'â ghâmpang rezeki sebagai syarat ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sacara umum, mandhâr sadhâjâ sè hadir dân kaulâ ajunan padâ'â dhâddhi orèng lakè sè soleh. Amin. Rajhi-rajhi dân kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi orèng binè solihah. Amin. Na' poto, na' poto kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah èpamora'a rezeki untuk syarat ibadah dâ' Allah. Tekka hajat, ghâmpang ziarah ka Mekkah Madinah, bân sadhâjâ sè hadir, samoghâ bi' Allah èpadhâddhi orèng sè husnul khatimah, matè sèdhâ dalam keadaan asango dhâbuwân la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm korang sakonè' bâktona ampon lastarè asar, ta' ènggi? Nèka makè la ngajhi mon ta' abhâjâng asar haram ta' apo' ghi. Dhâddhi, saka'dinto saos sè bisa èsampayaghi. Korang bân lebbi dân kaulâ nyo'on sapora. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala dâri sè èpadâpa', asli dân kaulâ budhu, dân kaulâ ènthèng, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.